Rasa Dosoroth VC Bisumuni parao door to door campaign khwlaikha Tipra Mothani candidate Jiten Debbarma. Tei Belbari VC o thangwi Belbari amchaini lukurok bai malaiwi Belbari amchaini lukurokno logio twiwi koklam salaimungni pandabo khwlaijakha. Belbari kamini lukurok bai malaiwi koklam sakha TMP ni bataini candidate Jiten Debbarma. Okra chakrarokbo phai manjakha koklam salaimungni pandao. Chidok Mandainagar Ponilpur TMP ni candidate Jiten Debbarma taklai ADC chongbaribo bono kwbang kwbang vote riwi kwplai khlaina bagwi kok kwcharjakha. Logio tongo Chairman Santanu Debbarma, MDC Ganesh Debbarma, kwcham EM Chandrodoi Rupini khobwi, TWF ni Vice President Kajoli Rupini tei tongo juda juda adongrok. Salno sal hinyawi, horno hor hinyawi Chidok Mandainagar Ponilpur TMP ni candidate Jiten Debbarma abaimungni kholao ongkhorwi nok nok thangwi kok pirwi tongo. Obo haino mangpili taisa haino hai kasai phaijago kha. Bugrano sejaka, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejaka, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. O jeswk phano kebengbo, jeswk phano sejabo, jeswk hamya saphano, abo mungsa chukliya. Tini kwplai wngwi phunukha, tini kwplai wngwi phunukha, tini kwplai wngwi phunukha. Kami kami salaikha, bazar hojar salaikha, hayung gwnangwi salaikha, bubagra phaikha, bubagra phaikha, bubagra phaikha, bubagra phaikha. Hambai haino hai teisa joto chini media takhuk tei naitongnai joto lukurokno. Tini chwng haino hai last porjonto chwng tabuk prai 7ta kachakachi, 6:30 wngkha, laikha. Hwnkhe omo Rasa Dosoroth Nagar VC ni under o Bisumuni para. Tabuk o jaga chwng sokpai laijak, tabuk chwng oro kisisa oroni lukurok naisingjak tongo hinwi khnamani bagwi joto je mansak oroni lukurok bai chwng tabuk malainai tei chini thansani kokno chwng tabuk pilaini bagwi thanglai tonglai. Chwrai tongo, daktino phaikha ta. Chwrai tongo. Bwskangni 12 tarik. Thik ase. Ani bwsa bo asol tangwi twi maya. Hwnkhe bono khe kun phalai khe rwna nang bwle. Ang sabo swkang sini gari di. Ang khe Dewan ni bondhu no mane bo swk kwlai kho. Aswk phang bai kha khe chwng twi rokno sini glak. Ang para ni kono sini kola bagan. Aw, sai mano. Apti apti ya dai khe. Sini wem le khe bung khana khe nang sai mano. Gauni bwsa se ang tabuk. Ani bwsa no. Gabo no, ang kho ba. Jekunu jaga tongmani kun khamani pai wngya. Ge but khe san khe ge. Teibo rw ta. Chini nogo pasta voter tongo. Ekta voter kwrwi khe je chwngbo fail wng thamla hai. Thik, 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 thik. Hwnkhe chini pasta voter ang rwya hwnkhe kok ta. Pai ya, pai ya thang hwno. Amtwi poito khlai kha. Tei aswk neta rok wngma hai ya khe ta. Bwswk kwcham ang. Ai jotono sai mano. Thik ase. Bwswk kwcham kha phai. Bwswk ang kuthum tama rwya rwya kha no. Tabuk bwsang bono bwsang kha ble. Tabuk phone nai. Agani o osol bwsang chimpan upai khe rwjakna muchungjak mani. Tam tam sabo. Sabo osol. Tangwi twi maya. December. Oh, December. Hai bo agi kaham tongo bwsa. Accident wngwi. Oh, accident wngwi. Ei accident wngmani phola sumani. 17 wngmani ta. Bo bini hatai kwrwi yaptwi. Yaptwi ma ba asa thek. Ai, tai kono kok mano na. Khati, khati. Pura khati jata bo. Kok saliya. 12 tarikh o thangwi bubagrano naisigwi andro somari vote rwui kwbang vote bai se. Acha, tai kaisa kok kha hai se, chini kaisa, mane, thumui maya tongmaya tei bisrama khlai gari. Bini bagwi tam khlai ma. Na, emne na extra phaiye vote agi je, mane, up to date system da kwrwi kha na. Acha. Wngkha hwnkhe to wngkha mo, phiya ba wngya hwnkhe kok kwrwi. Nongni to bo jaga se khlai khe mo, o, Balram oro gari. Je nangmani okra chakra rok bagwi joto gari chwng rohorwi. Ei, betha ka. Bongdol no chwng agi class thansa pori laio. Betha ka ba. Abo no hwnkhe to tai to sana kwrwi nokni borok mangsi. Bayap sap baksa rok mankhe abo to phano ma salai khe tonglo khe kaya rok ni hwnna ba. Hwnkhe Mario Budhu bubagra no se chwng phan mar lai. Ano ya bubagra no se chwng mar lai. Abo no joto no koinai. Thik ase. Hwnkhe asisi thangwi bujo bulai jati ta. Hey bro, what are you doing here, bro?